Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 11. Drift un Drööm. Tweemal in'n Maand is Amelia in de Rietschool. Dat is för ehr dat Allerbest. Dor betaalt ehr Opa för. Amelia hett Peer över allens geern un wünscht sik ehr egen Peerd. Man dat is so düer. Dor kann nich mal Opa dat Geld för opbringen. Ömer is heel stevig, flink un sportlich. In de School maakt he bi Lichtathletik mit. Man dat Ringen seggt em noch mehr to. Dat öövt he en poor Mal de Week. Sien Droom is dat Mitmaken bi de Olympschen Spelen. Olli sien Welt dreiht sik üm Tüüg un Mood. In sien Stadt hett he al mal en Pries wunnen för sien Designs. Sien Droom is, sik in Mailand or Paris en Naam as Moodmaker to maken. En driesten Droom för en Jung vun Dörp. Uta un Jörg sünd basige Footballfans. Se sünd bi elk Speel vun jümmer Mannschop mit in de Tribüün. Nu hööpt se, jümmer Jungs winnt an't Enn de Weltmeesterschop. Veel Glück, Uta un Jörg. In de Freetiet is Michael en Vagelkieker. He fohrt rümmer un beluert de Wildvagels, schrifft jümmer Naams op un meldt sien Funnen in't Internet an annere Vagelkiekers. Af un an slumpt dat, dat he püke Vagelbiller opnimmt. Mehr plattdüütsche Leder as Else kennt sachs keen anner. Wenn se dat nich bi Fiern deit, denn singt un speelt se op de Straat. Af un an bringt se de Kinner in de Scholen Volksleder bi. Dat seggt ehr besünners to. Joachim is en Amateurhistoriker. He weet besünners veel vun sien Stadt ehr Geschicht af, hett sogor en Book doröver schreven. Af un an vertellt he Besökers, wat sik dor in verledene Tieden afspeelt harr. Lolo, Butzi, Hansi un Maus sünd Bröder un Frünnen. Se sünd stolt op jümmer Sinti-Kultur. Dagdääglich speelt se tosamen Gypsy Jazz. Butzi kennt en Typ mit en Toonstudio. Nu hööpt de Jungs, dat se dor rinkaamt. Steffi is noch op't Gymnasium. In ehr Freetiet hölpt se in'n Deertenhuus. Se hett Deerten över allens leev. Un de mehrsten Deerten hebbt Steffi leev. Na ehr Abitur will Steffi Deertenheelkunn lehren un Deertendoktersch warrn. Kerstin un Gisela öövt to Huus Ikebana, dat japaansche Blomensteken. Dat harr Kerstin in Japan lehrt, ehr dat se Gisela kennenlehr. Opstunns maakt de twee Froens en lütt Utstellen torecht för en Kultursaal in't Raathuus. Elke hett en Kruutgoorn un de is ehr een un allens. In em bringt se de mehrste Tiet to. Middewiel bruukt se meist keen Gröönsaken mehr köpen. Se will ehr Grootkinner wiesmaken, dat jümmer Eten nich partout ut'n Supermarkt kamen mutt. Wolfgang is en grote Leckersnuut. He kaakt goot un geern un kennt sik ut över dat Kaken in annere Kulturen. Dat mengeleert he un dat nöömt sik Fusion Cuisine. Dor fangt he nu en Videokanal över an. Karin un Heinz fohrt geern Rad. Tomehrst fohrt se in de Naverschop rümmer. Nu dat se E-Bikes hebbt, köönt se ok mal langere Touren maken. Wenn se ut de Puust kaamt, denn geiht dat mit Stroom wieder. Buukdanz is Brigitte ehr Saak. Dat bringt veel Vergnögen un hölpt den Blootümloop, seggt se. Ehr Danzgrupp nöömt sik Fatayat al-Jamal. Dat is Araabsch un bedüüdt Deerns vun'n Noorden. Rainer maakt bi sien Stadt ehr plattdüütsch Amateurtheater mit. De mehrsten Stücken kaamt goot an. Dat sünd allens Komedien. Rainer wull, dor weer ok mal en eernst Stück mit bi. Man de Lüüd wüllt blots jümmers Amüsemang vun de Spraak. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.